Lawv tsis muaj tes, lawv tsis muaj tes, lawv tso qhov ncauj noj xwb. Ok, saib zoo na. Noj zoo na. Nyias khaws nyias cov, nyias khaws nyias cov. Yuav tsum tso tus nplaig yaim mas thiaj ntsawm, yuav tsum ntsawm na. Noj zoo na. Haus poom dej si, haus dej lawv. Haus dej lawv. Haus dej lawv. Nej yeej mus haus dej tau na, tso poom dej xwb, tus txhob muab tso qab rooj na, kuv pom. Li ko thiaj hais, tus liv na. Tso poom dej liv hauv xwb na. Tshuab zaim tib si. Tshuab zaim thiab, tshuab zaim. Tshuab zaim. Txav, txav, tes tso hauv, tes tso hauv. Tso pub txeeg no ntau na. Tso txeeg no ntau, tsis pub txeeg ntau na. Tso pub txeeg ntau. Haus dej, haus dej lawv. Hauv lub phaj yuav tsum tso pub los. Hauv lub phaj yuav tsum tsis pub, hauv lub phaj yuav tsum tsis pub los ib daim xwb. Hauv lub phaj yuav tsum tsis pub los ib daim xwb. Yuav los tas, yuav los tas na. Ob tug yuav tas, txhua ob mus tas, txhua ob mus tas. Tas lawm, haus dej, haus dej. Haus dej kom tas tshuab lub zais na. Tshuab, tshuab lub zais kom tawm, lub zais kom tawm, lub zais kom tawm. Tshuab lub zais kom tawm. Tus thib ob, tshuab. Leej twg tus thib ob? Koj tus thib ob yom? Thib peb los? Tus thib ob leej twg? Thib ob leej twg? Thib ob leej twg na? No los. Lom zem kawg.